Nā, kua rongo kē te ao katoa i tōna reo rōreka i te whakatuwheratanga o te Ipu Whutupōro o te Ao. Ināianei, kei te whakaputa a Ria Hall i tana kōpae waiata tuatahi hei ngā wiki e rua e haere ake nei. He ao hou anō tēnei mōna. Kei ngā rangi tonu tōna wairua e rere ana. Kāre he kaupapa i tua atu i tērā mōku, ā, he kaupapa tino nui tērā, ā, mō mātou katoa o Tauranga Moana, mō tātou o te ao Māori. Hei tēnei marama tonu ka rewa tōna kōpae waiata hou. E kīia nei ko Ria Hall. Pērā i ōna iwi maha o Ngāti Ranginui, Ngāi Te Rangi, Te Whānau-a-Apanui, Ngāti Porou, Ngāti Tūwharetoa me Waikato, he pērā anō āna waiata. E hāngai ana aku nei waiata ki ngā mea katoa, ngā mea e pā ana ki te kotahitanga, te kaupapa mō te aroha, wērā tūmomo kaupapa katoa. Kua mutu tana mahi i Creative New Zealand kia aro nui ia ki te mahi waiata. Ki te āta, āta hīkoi haere i runga i tēnei huarahi te mahi puoro, nō reira, he kaupapa tino nui, he kaupapa harikoa tēnei mōku. He kanohi kitea i te kapa haka rongonui o Te Waka Huia, ahakoa kua roa ia e waiata ana, koinei kē te wā tika mōna. Te tino harikoa ahau ki te ki te whakaputa tēnei kōpae ki te ao marama, nā te mea kua roa te wā e tatari ana te iti me te rahi. Ka puta tana kōpae waiata a te paunga o tēnei marama ki Te Whanganui a Tara. Anzac Pikia, Te Karere.